Lumayan nih konan gue jual, ntar gue aboy. Ah, gua taruh dulu nih ah konan. Gue beli rokok dulu, ntar ada ngeyet lagi. Mana ini Mas Gatil ya? Biasa jam segini udah di sini dia. Gimana nongol-nongol nih bocah. Wah, pon siapa ini ya? Main kalau dijual buat aboy. Bos Gatil pasti senang dan gembira ini. Bisa-bisa selamatan dari rumah. Gua jual lah. Wih bos, dari mana aja lo? Gue tungguin di base camp nggak datang-datang lo. Lo yang kemana aja? Gue habis beli rokok. Bos, gue punya barang bagus nih. Main kita jual, duit buat maboy. Barang apa yang lo jual? Lah ini pohonan, buta mata lo. Pohonan dari mana lo? Nemu di base camp ini gue bang, orang ngegeletak baik, apa salahnya kalau gue ambil? Di base camp? Lah iya di base camp gue nemunya. Sialan dangkalan lo, pohonan gue itu. Ngaku-ngaku be lagi lu bang. Lah emang gue yang naro. Lo kemana yang naro? Lu gak ketakut-takutnya sama tato gue? Orang takut pisan gue mah tato kayak gitu. Bikin lagi dari pidol, gue siram pada luntur tato. Songong gue dong bos. Gue injek batang leher lu. Lah gue mulai. Lah emang gue yang ya sih mah tangan cuma ya. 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 Jadi artis kudu kita jadi artis.